alongle alongsi APHLC achabi do pu nangli ningjever, laso alam ko-an nangli ahin pen pachini tha. Chini chabi lake otang pu kalilo. Bonta la APHLC atum lu ong-ong kilu ardak pu komat. Ingchin achabi tin ko. Alanglitum jonghe le alanglitum ajat alam than sita alanglitum aphan ke kroi bang ri APHLC atum aphan. Atum bang bojar achabi hodai tang nangji. Ate APHLC lu ong mati. Lasi thanlo latum aphan ke. Lasi ho chabi pu alam pudam ke lelo. Ke neli bangun pote bang. Ong lake lalo. Itum Chief Doctor Tuliram Ronghang sir along joining ya kan sini bang lo. La, ini Karbi pen, kaprek akhei atum, Karbi pen, kaprek akhei atum, Karbi atum. Ke konat ke la koso party pen lapen konat ahin pen lapen bang ko-an do lapen Karbi atum lapen bang Karbi pen kaprek atum ta bang ko-an do aphai nangli ahin pen than tha. Karbi atum bang ko ra ko bang do. Bahkan barangkai bang phlikep atum. La aphrang neli APHLC along, J I Kathar along cherapdun bom ke neli si candidate tema APHLC ke. Halabangso neliphan cherap nangchedun si APHLC atum do. Neliphan vote dun ya kan. Non ke neli hala J I Kathar group along dun lo. Neli ke pini ke itum asar Doctor Tuliram Ronghang si neli cherapdun rong lo. Amat la do-an tang chehang dam lap, chevan lap lo, lasi pini la Karbi akhei, lapen Karbi kali akhei teman ta, angdeng si bang khei, lapen ako ke vang dopik la, gari chiyang jidat masi pini vang dopik lo. Gari soihum, gari thehum, kan masi chiyang o ne da. Kolaso homosti pensi non kevang lo. Abang ke ne ke Langpher lo, lapen ke Korkanthi pen ta do. Korkanthi pen ta sapso do, lapen ke Hojai district kedai atum do, border kedo atum do. Borajan, lapen ke Ingleng arong, lapen ke Manglasgaon, Borajan, dak pensi vang lo. PS 3 pensi vang lo. Pamo alanglitum pulo, nelitum ke Orunodoi ta longdunde, fill up dunlo. Labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi thanponji? Orunodoi ke lalo, longdunde mane alam ke laso. Hala opposition party atum Congress lapen APHLC atum kehoi dam lahai atum aphan jo. Hoi damlo, nangtum aphan ke nangpipelo, nangkekoilo, nangkeplaklo pusi kehoi dam. Amat latum abang aphan pehang jo, laso lo. La J I Kathar group lapen Congress atum abang hoi dam than. Amat itum chingvailo, neli than damlo. Pulo pulo tangte da, itum chingki than amang komatsi neli dak CM bungalow along vanlaplo, pini dak conference along chingki thanlo, lam kethan peklardunlo, Bijoy sir pen ajok lam kethan peklardunlo. Nangtum aphan nangkeplak kali, nangkeplek kali. Purial kethe pinak apotsi, komane abang kopine kopine document kechokche, lapen komane mane abang kederdun pu ajoine si, nanglitum pu longdunde chona, ta pini abang than pemelo, itum abang kinghon Bijoy sir abang than pemelo. Nanglitum anuttin ta longthai pu lam lam than peklar, pini aning arong, kadokave ta aning arong, sadi, aning arong asi lo. Lapen ke longpo pusi atum ning arong lo, lapen ke kroithip kroithip lo, lapen thu, non itip ke, laso bangso election ahut ke alanglitum along kaprek aparty, Congress lapen ke APHLC atum le alanglitum along damsi ta hedi, dam nangji, vote ipak along le lake BJP aphansi jo thaipo, itum sir Doctor Tuliram Ronghang si arjapdun thippo pusi abang lam chak titi dala. Nangli alongsi APHLC achabi do pu nangli ningjever, laso alam ko-an nangli ahin pen pachini tha? Achabi mane isi asar lamthe asonsi neli puta. Chabi pamale laso chabi, ingchin chabi lake otang pu kalilo. Bonta la APHLC atum lu ong-ong kilu ardak pu komat. Ingchin chabi tin ko. Alam abang ke lahelo. Isi alam abang ke pudamdetlo na. Neli thanlote vang-eji, neli thanlote dam-eji. Pu ahormu he. Neli thanlo tangte atum along, APHLC atum ta neli thanlo tangte pini vang-eji, neli along vang-eji. Lapen thu alanglitum jonghe le alanglitum ajat alam than sita alanglitum aphan ke kroi bang ri APHLC atum aphan ke. Pu ahormu si achabi pu pudak. Bojar ke nama chabi le ke-otang pu aphan kali. Lasi hala alangtum ke karju atum si kebhulo, karju atum si kilulo. Halatum abang bojar achabi hodai tang nangji. Ate APHLC le lu o mati. Non le bang J I Kathar le, LA kethom abang jorpidet le latum ke kejor kali pukok ke. Tharmit Hanso, soksang kachijor se bosta pen kethap le kata along jordam ason athaksi kejor puji. Okay. Non aning ke la bang party jordet ning ke bang kejor kali pusi bang ke APHLC atum ke, ya kilu atum ke puthu hur lang mati. Lasi thanlo latum aphan ke. Alo, lasi ho chabi pu alam pudam ke lahelo. Je neli vangun pote vangrup titik mati yo. Dak le cherapdun nang pote cheraprup titik ke. Halaso ponte chabi pu ke pudak. Laso alam lo.